Ҫӗмӗрлери политехника техникумӗнче вӗренекен Роман Лаврентьев Раҫҫейри конкурсра ҫӗнтернӗ. Унта 30 пин ытла пултаруллӑ ҫамрӑк тӗрлӗ регионтан хутшӑннӑ. Вӗсем тавралӑха хӑтлӑрах, тасарах тума пулӑшакан проектсем шухӑшласа кӑларнӑ. Чӑваш Енри каччӑ, сӑмахран, ҫӗнӗ йышши машинсем ӑсталать. Вӗсенчен хӑшӗ тӳресене ытларах тыткӑнланӑ? Вероника Павлова корреспондент каласа кӑтартать. Medion Infinity тесе ят панӑ ҫак машина. Вӑл пурте пӗлекен брендпа пӗрре те ҫыхӑнман, тет Роман Лаврентьев. Тимӗр урхамах ыттисенчен хурӑмӗпе ҫеҫ уйрӑлса тӑмасть. Каччӑ ӑна хӑйне евӗрлӗ илемлетме тӑрӑшнӑ. Тӗслӗхрен, урапа дискӗ сехете аса илтерет. Шӑпах тӳресене ҫакӑ тыткӑнланӑ та. Роман Лаврентьев ятарлӑ номинацире палӑрнӑ проекта аталантарма патент ҫӗнсе илнӗ. Халӗ студент хӑйӗн проектне кама та пулин сӗнме пултарать. Анчах та Роман ҫакна тума васкамасть. Вӑл малалла та ку енпе ӗҫлеме ӗмӗтленет. Каччӑна машин мӗнле хӑвӑртлӑхпа пыни тата ытти кӑтартусем пӗрре те кӑсӑклантармаҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли, автомобиль дизайнӗ. Хальлӗхе ҫамрӑк вунӑ модель шухӑшласа кӑларнӑ. Ку пӗртте ҫӑмӑл ӗҫ мар, тет Роман. Вӗрентекенсем хӑҫан та пулин каччӑ ӑсталанӑ машинпа ярӑнса курасса ӗмӗтленеҫҫӗ. Роман питӗ пултаруллӑ вӗренекен. Ӑна эпир пӗрремӗш курсрах сӑнарӑмӑр, асӑрхарӑмӑр. Вӑл пӗрле вӗренекенсенчен хӑйне евӗр шухӑшлавсемпе уйрӑлса тӑрать. Рома пӗрремӗш курсранах физика вӗрентекен Хомская Ирина Юрьевна ертсе пынипе тӗрлӗ шайри конкурссенче хутшӑнма пуҫларӗ. Хальхи вӑхӑтра Роман хӑй пултарулӑхӗпе самай ҫӳллӗ шая ҫӗкленчӗ. Роман халӗ тӑваттӑмӗш курсра вӗренет. Диплом илнӗ хыҫҫӑн Мускава вӗренме каяс тӗллевлӗ. Мал ӗмӗтлӗ каччӑ машин тӑвакан предприятире ӗҫлесшӗн. Чикӗ леш енне кайма та хирӗҫ мар. Унта аталанмалли май чылай, тет Роман. Хальлӗхе ҫамрӑка Мускав облаҫӗнчи Сенеж пултарулӑх мастерскойне вӗренме чӗннӗ. Унта ӑна ҫак уйӑхӗн вӗҫӗнче кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Наталья Егорова, Никита Углев.